Finn kokin. Eski li free and fair, bann kamarad? Ena boukou, boukou iregilarite ki pase. Bann dezi vote. Ena malez dan lepei. Ek bann kamarad, nou lavenir an ze. Nou tou bizin dir non a sa inzistis ki arive la. La mafia des courses et mafia de la drogue. Anou lager ansam. Premierman, mo pou dir ki si nou la zordi, se pa parski nou enn bann move perdan. Nou la parski nou bann gagnan, nou bann konbatan, parski nou anvi ki Moris gagn lavenir pou sa pei la. Nou anvi ki Moris vinn lakle e letwal de losean Indien. Nou pa bann move perdan. Nou pa la pou fer lapolitik. Nou pa la pou reprezant nou bann parti politik. Mo pe trouve dan lafoul zordi, ena dimoun ki fer lagrev de lafin. Mo trouve ena dimoun inn al pas CID, parski zot dir bann zafer ki pa'nn fer gouvernman kontan. Mo trouv bann zenn ki pe atann enn travay zordi. Mo trouv bann madam ki al sey vote, pa'nn resi vote. Li inakseptab, bann kamarad. Nou trouve ki kelkepar, a enn serten nivo, nou trouv enn apartheid elektoral. Nou bizin apel li koumsa, se enn apartheid elektoral, kot ena dimoun pa'nn kapav vote pou bann rezon ki pa akseptab zordi. Deziem zafer mo pou dir, se si nou pa leve zordi, si nou pa debout e nou dir non a sa inzistis la, non selman ou pou perdi, me ou bann zanfan pou perdi. Nou pou donn enn move signal a lazenes morisienn. Ou pa bizin per. Ou pa bizin per, parski Moris li dan enn sitiasion tre grav, kot bann institision nepli pe fer dimoun pe donn sa konfians ki nou tou pe atann la. Dan nou lapolis, dan nou zidisier, dan nou bann elektora, dan nou parlman, e dan boukou lezot institision kot swa bann fami de bann dimoun tre bien plase inn pe zer sa pei la, ou se bann dimoun ki pena lexperyans ki pe zer nou kas, ki pe zer nou bann lekonomi, ki pe zer nou pei. Nou bizin aret sa. Me nou pa pou kapav fer li si nou fer li tousel, si nou zis koze. Nou pou bizin demann kelkepar tou sa bann prev la vinn de lavan. Akoz sa, mwa, antan ki enn sitwayin morisien, pa pe reprezant parti politik, mo dimande, nou demann bann kamarad osi, ki ena enn platform kredib pou ki tou nou bann prev vinn de lavan, pou ki nou pa pe fer sa zis pou sa eleksion la. Nou pa fer okenn erer lor la, make no mistake. Ena bann lezot parti politik ki osi inn kouyone dan lepase. Se pa nou pa pe viz sa gouvernman la ou sa parti politik la. Ena bann parti politik di pase ki finn fer bann erer ou ki vinn rod gagn pouvwar a tou pri. Me nou pa trouv li a sa magnitid la. Donk, li tre inportan ki nou, pou lavenir de nou pei, nou kapav etablir enn lakour ou enn platform ki pou permanan, ki pou tou dimoun, tou Morisien, tou sitwayin, tou zenes kapav vinn de lavan ek demontre ki bann problem zot trouve kan zot al vote. Kan zot trouv bann prev, ke nou kapav analiz sa bann prev la, ke nou kapav petet demann enn komision lanket, ke dimoun pa pou per pou donn zot lavwa. Parski zordi, ena boukou frayer dan sa pei la. Nou pa bizin fer erer lor la osi. Me dimoun bizin kapav vinn de lavan ek demontre ki sa pei la pa apartenir a misie X ou misie Y. Li apartenir a zot tous. Mersi. Ena diferan iregilarite ki mo bann koleg ek Rajen pou explik zot taler. Ena boukou iregilarite. Ki nou fer? Nou zis aksepte, nou dir li koumsa, pa grav, fer nanye. Li vre ki dan Moris, nou Morisien, nou pa abitie sot lor lari. Me inn ler pou aret aksepte. Aret aksepte ninport kwa. Se vre, nou pa kouma bann Franse ki pou sorti lor lari, zile zonn, pou fer manifestasion kont metro, kont tou zafer. Nou pena sa dan nou kiltir. Me eski nou bizin res koumsa? Ou kan nou pa dakor, nou bizin voice out, nou bizin dir li? Eski nou bizin aksepte ou pa? Donk, nou bizin azir. Donk, sa platform la, li la pou azir. Nou la pou kontakte bann instans internasional. Apre sa reynion la, nou pou not tou seki zot pe dir, tou seki nou koze ansam. Nou pou avoy enn kourye ESC avek bann pwin presi. Nou pou avoy enn kourye bann diferan instans internasional. E pou ena diferan mobilizasion sur le terrain dans les 20 circonscriptions du pays. Dan ninport ki landrwa, dan ninport ki sosiete, ninport ki salon ki nou ale, tou dimoun pe koz mem zafer. Me ki fer? Ena bann dimoun ki finn fer eleksion depi avan e ki dir ti ena bann problem avan. me pa ti ena sa kalite problem la. Kifer pe ariv sa zordi? Kifer nou pa santi nou bien? Kifer nou bizin sorti dan sime, nou bizin al fer bann manifestasion pasifik, sirman ki nou pou deside toutaler? Se enn grav, grav problem. Kan mo panse, mo ena de trwa zafer pou dir, me mo panse ki Rajen pou vinn koz lor la. Mo panse ki ena bann solision. Par exanp, nonb de votan ki pa'nn kapav vote. ESC, li avoy bann dimoun lor terin an zanvie, fevriye. Ena enn nonb de dimoun lor so lalis. E kan li al Statistic Office, li gagn enn nonb de dimoun odsi 18 an ki kapav vote. Li trouve li pa parey. Kifer li pa fer enn propagann? Kifer li pa al lor MBC? MBC nou televizion nasional, MBC radio se nou radio nasional. E li pa ti pou pey nanye. E mem si ti bizin pey bann radio prive, kifer li pa'nn ale, li pa'nn fer bann demars pou kree enn sansibilizasion, enn awareness? Se pa normal, ena bann zafer vreman pa normal ki pe arive. E mwa, mo panse zordi, li bien inportan parski nou pou dan le limelight de media, nou pou gagn bann ouvertir anver bann organizasion internasional, nasional e internasional. E si zordi nou res enn platform sitwayenn, mo pa le mwa asosie mwa avek enn platform partizan. Mo'nn vini zordi, se vre ki mo fer politik avek Mouvman Patriotik, me mo'nn vini zordi an mo nom personel, kouma Anissa inn dir. Donk, se tre, tre inportan, parski sinon nou pe perdi nou kredibilite. Zot dakor, zot pa dakor? Wi, vwala, mersi. Donk, zordi, nou bizin reyni nou, nou bizin mobilize. Nou bizin enn lafors, mem si li tipti o depar. Dimoun pou vini kan zot trouve ki li pe marse. Nou petet pa pou ena, dayer, zile zonn, kan zot ti koumanse, sete koumsa, bann tipti, tipti mouvman. Apre, dimoun inn vini, inn al mobilize lor bann ronpwin. E avek bann, o depar, bann raliman piblik, pardon, avek lapolis, avek permision lapolis. E nou, nou anvi fer li dan les règles de l'art. Nou pa le fer bann zafer ki pa bizin fer. E sa, mo panse ki li inportan ki nou rann nou kont ki la, ena boukou, boukou dimoun, nou ena lapres ki la, nou ena lapres ekri e televize, e ki nou bizin fer de sort ki nou rann nou kredib. Mo pa pou aret dir sa, mo pa le li vinn partizan, mo le li res sitwayin. Parski apre tou, nou bann vre patriot, mem si mwa, mo parti politik apel Mouvman Patriotik, me la, mo santi ki vreman mo ena enn fighting spirit e ki nou bann patriot, nou bizin reste, nou bizin gard sa. Nou inn ariv a enn moman dan nou listwar kot si nou pa mobiliz nou, si nou pa reazir, nou pou kontign tann bann mo ki pena sans. Mo'nn amenn zordi Code of Conduct eleksion pou partaz ek zot. Anfin, de trwa parti ladan ki mo'nn anvi partaz ek zot, parski mo trouv li tre interesan. Nou ena bann kad legal ki mete partou, partou pou nou. Nou, sitwayin. Me, on dirait ki le pouvwar, li odesi de tousala. Seki mo pe dir zot la, li fer apel a zot souvenir dan seki zot kapav inn viv pandan le 5 dernie zane, me osi seki nou pe viv an se moman. Dan Code of Conduct, lor so artik 1, li dir ou koumsa, bon, kod la, li pou bann kandida sa, hein. Li dir ou koumsa ki pou ena lanesesite, donk, li inportan ki bann kandida gagn akse o media, ki swa piblik, prive, pou ki zot propoz, prezant zot program de manier fair, equitable. Eski li ti koumsa? Mo krwar ki li pa ti koumsa, mo osi. Bann kamarad, eleksion la, de le depar, li pa ti free and fair. Nou reynion zordi, tit ki nou mete, se Free and Fair, point d'interrogation. Ankor enn fwa, se parski nou, dan nou demars, Nou anvi res le plis posib dan lalegalite. Nou poz li kouma enn kestion. Eski li free and fair, bann kamarad? Bann kamarad, bann sitwayin, bann sitwayenn, sa laksion ki nou bizin mene la, dan le zour, dan le semenn a venir, li pou determinan lor lavenir nou demokrasi. Mo rapel zot ki Konsey de Minis fek zwenn, inn fini anterinn pansion 9000 roupi. Det lor latet sa. Mo la zordi pou enn zafer tro, tro serye. Avan mo vinn dan sa reynion la, mo trwa zanfan ki alexteryer dir mwa, "Papa, fer atansion. Parski sa bann dimoun la, zot pre a tou, parski sa gouvernman ki finn vinn dibout, ki la zordi an plas, antoure, mo redir li, antoure par lamafia de kours e mafia de ladrog, kapav gagn kout bal." Me mwa, kouma enn sinp sitwayin, mo pa per pou gagn kout bal, mo viv mo lavi d'une façon passionnée, bien, mo pa per pou gagn kout bal. Zot bizin kone, bann kamarad, ki le printemps arabe, li koumanse par enn dimoun ki met dife lor li. Mo pa pe dir zot fer revolision, non. Mwa, mo enn dimoun ki swiv Mahatma Gandhi e Martin Luther King, nou bizin fer lape. Ena enn tez ki le gouvernman pe avanse, li dir ou ki eleksion la korek, lakomision elektoral pe dir ou ki eleksion la korek, ena enn antitez ki pe avanse par sa platform sitwayenn la, enn antitez ki pe avanse par MMM, enn antitez ki pe avanse par Parti Travayis, par Lalit, par plizier lezot parti politik. Les mo dir zot brievman, kontestasion eleksion pandan, apre lindepandans, enn tigit avan lindepandans, ena zis de aksion ki resi gagne. Enn, ti ena enn dimoun ki apel Ramricky Ramsamy, kot Gaëtan Duval ti konteste sa eleksion la, e deziem dan nimero 8, kot enn frer, enn kamarad, Raj Rengaloo, ti konteste enn eleksion Ashok Jugnauth. Me dan sa de ka la, se pa lakomision elektoral, non pli le komiser elektoral ki fer bann gaf, ki fer bann bevi. Zordi, li diferan. Mo pou montre zot, an kelke minit, letan limite, kouma sa fwa la, over and above money politics, over and above bribe, lakomision elektoral limem, ki lakonstitision, dan so seksion 41, prevwar ki so bann fonksion, linn fayir a plizier so bann fonksion, mo pa pe akiz zot, me lakomision elektoral, ou kone, le komiser elektoral, li nome par le Judicial and Legal Service Commission, donk relativman li indepandan. Me malerezman, mo dir li o e for, lakomision elektoral, se dernie tan la, ou pou trouve ena trwa, kat dimoun, plizier dimoun inn pwint ledwa, ki trwa, kat dimoun, zot konpletman bias anver sa gouvernman an plas la. Donk, premie rezon ki fer nou pena free and fair elections, parski ena trwa, kat dimoun dan lakomision elektoral ki bias anver sa gouvernman la. Deziem rezon, ou pou trouve ki lalis elektoral ki servi, ou ena de kandida, Roopnauth e Madam Soonam, ena plizier bann kamarad Sarasi, ena plizier bann kamarad ziris, avoka, petet zot pa'nn fer atansion, sa lalis elektoral ki servi la was meant for local government elections. Vedir, an katastrof, lakomision elektoral pa gagn letan prepar lalis, an katimini, inn vini fer sa. Normalman, si enn komision indepandan ti bizin diskit ek Premie Minis, sa vites, dayer SADC, ki enn organizasion afrikenn, pa tro serye bann SADC la si. Li fer touris plis ki fer travay serye, letan zot pa serye la, zot dir ki sa laps letan la ti inposib pou fer sa eleksion la. Sa stratezi gouvernman la, zot pou trouve calculated depi enn an sa. Enn seri bann dimoun zot nom get deleted. Mo koz sou koreksion bann kamarad avoka, ziris ki dan lasal. Ou trouve kan ou lir seksion 4 a seksion 28 de Representation of People's Act, ou lir Konstitision, seksion 44 de la Konstitision, ou pou trouve pa gagn drwa deregister bann dimoun ki ti lor lalis 2014, unless ki, par exanp, Civil Status Office ou bann lezot mwayin, Lakomision Elektoral e so bann ofisie inn take cognizance de bann dimoun ki pa Moris ou bann dimoun mor. Bizin poz lakestion Lakomision Elektoral, bizin explike Kouma bann dimoun mor 2 an, 3 an, e kouma bann parti politik ki o pouvwar zordi, inn gagn sa lalis la bien an avans, inn fer tou sa bann dimoun mor la vote. Lakomision elektoral, li answerable. Tou sa tan la, dimoun ti pe gagn per pou kritik lakomision elektoral, me zordi mwa mo fer enn frontal atak kont lakomision elektoral, e se zot osi, zot bizin leve, dimann kestion, fer lakomision elektoral accountable dan sa pei. Pa pas kouma bizin. De leksion ki'nn pase, zot pe remarke ki, kouma nou tou, ena boukou, boukou iregilarite ki'nn pase. Nou finn lor terin, parfwa nou poz nou lakestion, kifer sa finn pas koumsa, ki arive? Pourtan, se te bann dimoun ki pe vinn koz lademokrasi, pe vinn koz free and fair election, me definitivman, se te pa le ka. Donk, nou finn fer fas a sa, me kanmem, nou'nn eseye, me avek boukou, boukou iregilarite, zordi nou gagn rezilta seki finn arive. Me kanmem, seki fer plezir, seki nou trouve zordi, seki boukou dimoun, sa osi, mo krwar, se enn premie dan Moris, kot otan Morisien inn realize ki zot drwa inn bafwe, zot drwa pa finn respekte, zot inn pran ledevan. Zot la zordi, se pou montre ki zot pa dakor avek seki pase. Zot pa dakor pou ki sa rearive ankor isi. Donk, se lokazion, se ler pou ki nou kapav pran aksion kont sa sistem la. Lexanp ki nou kapav gagne ankor ki li pa free and fair, seki finn arive. Nou lor terin pandan tigit letan, parski sa osi li pa korek, inn donn nou ke enn mwa. Li pa normal sa. Sa osi li pa bon. Enn Premie Minis, li deside kan li anvi, li donn eleksion. Alor ki nou, nou dir sete, li ti bizin prerogativ ESC sa. Parski li pa normal, sa osi li tom dan free and fair. Donk, bann lezot parti, kouma fek pe dir, pa gagn deba, pa gagn nanye, li rant dan eleksion direk, larzan fane, tou sa li form parti dan bann iregilarite. Li pa normal ki 11 000, enn Rodrige, sorry, enn Rodrige ki a Moris, 11 an li abit isi. Li pa anrezistre. Komie finn ena koumsa, si te 100, 200, 6000 inn deklare, nou dir ena omwin trwa, kat fwa koumsa. Tousala se bann iregilarite, se taktik ki finn met an plas depi avan. Zot kanpagn finn koumans bien avan eleksion koumanse. Se zis pou pran lavans pou nou. Sa osi se free and fair. Pa'nn donn nou lokazion, pa'nn donn nou loportinite pou ki nou kapav vinn lor terin avek lor mem pie degalite, pe inport ki ti kapav arive avan. Me omwin nou ti kapav gagn mem sans ki tou dimoun parey. Donk, zot prezans isi la pou montre ankor enn fwa ki zot pa dakor. Nou dimann zot, pa per. Parski ena boukou ki per reprezay, ena boukou ki per ankor plas travay, me la, se odela de lapolitik. La, li konsern tou Morisien, san eksepsion, pe inport kot zot trouv zot. Si sa platform la pran plas, se definitivman akoz, ena enn koz deryer la, se ki nou Morisien, nou bizin ena drwa parey kouma tou dimoun. Seki nou trouve zordi, se enn ka extrememan grav. Li ti flagran. Kan ou rant dan klas zour eleksion, ou trouv ke oranz devan zot. Nou dir li fran, parski sete planifie. Inn finn met enn sistem kot nou pa finn kapav al kont zot. Sete perdi davans. Se sa ki inn arive. Donk, li pa normal. Donk, nou demann zot bann dimoun ki la, zot inn pran linisiativ zordi, me ki le nonb, li kontign grosi dan bann prosenn rankont ki pou ena, pou ki nou kapav fer vreman enn lafors, enn linpak, pou ki nou kapav esey konbat sa linegalite la. Antan ki enn individi, enn elekter dan nou pei, ena enn drwa ki nou ena, enn drwa ki apel drwa de vot, se enn aki. Tou dimoun ena drwa vote dimoman li gagn 18 an. Kouma nou kone, ena bann instans, ena lakonstitision, e ena osi bann kiksoz ki parfwa nou pa resi metriz li, lapopilasion. E tou dernierman, nou kone ki finn ena enn amandman an katimini, zis pou anpes sertin group pa gagn drwa poz kandida. Premierman, mwa, mo pou dir enn zafer, antan ki sitwayin, mo trouve ki nou an danze, e se ke sa sistem la, li telman la, e si personn aster la nou pa fer nanye, be fitir zenerasion osi, prosenn ane osi, li pou parey. Donk, pou mwa, ena enn problem avek lakonstitision ki an defazaz avek nou lepok ki nou pe viv. Dezieman, ena osi bann problem kote institision. Nou trouve ki ESC inn depase avek lezevennman. Mwa mem, mwa, mo'nn fer fas sertenn sitiasion kot apre le 10, normalman le 25 oktob, ti ena le nimero ki bizin donn sak kandida. Me mo nimero inn res parey. Me kelke zour apre, mo nimero inn sanze e mo lafis inn fini fer. Bon, pou mwa, se enn mankman terib de lapar de ESC. Sa, se enn problem. Ena boukou dimoun mo kone ki pa'nn resi vote, e gramatin mem enn kikenn, vreman, li dir mwa sa ekeran, enn papa rakont mwa, li gagn diskision. Pourkwa enn elekter pe al vote pou so pei, li bizin gagn diskision ar bann dimoun ki, bann institision kouma ESC, bann la pe dir li koumsa ki so zanfan pa anrezistre, so zanfan ena 24 an, premie fwa pe al vote, pena nom so zanfan lor lalis, ena zis pou li. Lerla, avek boukou, mo dir, de penn, li bizin diskit ar bann la, kot bann la inn aksepte ki so zanfan vot lor so nom, nom papa la, par proxy. Mo demann mwa si bann zafer koumsa inn deza arive avan. Donk, tousala pou montre, ena boukou pou dir, mo bann lezot koleg pou dir, me mo zis dir zot ke mo remersie zot pou zot prezans, e ansam ki, les nou, nou lavwa ansam, nou mobilize pou lavenir. Personelman, mo'nn trouv plizier anomali zour eleksion ek zour counting. E kan mo'nn koz ek bann kamarad dan lezot sirkonskripsion, be bann la osi inn dir mwa kot zot osi ena bann mem problem ou ankor pir. Mo pa dakor ek seki inn arive, mo pa dakor ek sa eleksion la. Eski zot, zot dakor? Zot inn viol nou drwa konstitisionel. Ek bann kamarad, nou lavenir an ze. Si nou pa fer nanye, si nou les sa pase, sak 5 an zot pou fer parey pou res o pouvwar. Nou pa kapav aksepte enn gouvernman parey. Zot dakor? Nou dan Lil Moris. Nou pa'nn lager pou lindepandans pou ki azordi nou ariv dan enn sitiasion parey. Mo bien kontan kan mo trouv sa lafoul ki azordi la devan nou. Sa prouve ki bann Morisien pa pe res trankil e ki zot pa pou aksepte bann inzistis ki pe arive ek sa gouvernman diktatir la. Mo remersie tou dimoun ki'nn vini ek mo dir zot, nou bizin kontigne mobiliz bann dimoun pou vinn zwenn nou. Donk, ansam nou pou lager pou nou lavwa, ansam nou pou lager pou nou dignite.